Finally, I'd like to leave you with a quote from Nelson Mandela, "The youth of today, the leaders of tomorrow." Hope all of us can be the leaders in the future. Amen and thank you. See you in high school. Gravilla, vintage and private villa. We are online now. Drifting on the ocean. Daniel Kaunang, selamat datang di Gravilla Podcast. Hai. Cantik, hai. Ini suasana dingin ya, karena kota Manado lagi hujan-hujan. Nggak, tapi wow, senang sekali saya ada wanita cantik lagi di program saya saat ini. Daniel, apa kabarmu? Baik, baik. Sehat? Sehat. Pencernaan lancar? Lancar. Lancar. Senyumannya manis banget, Dek. Makasih. Ya, Daniel, ini kan pandemi COVID-19 ya, tapi Anda masih berkerinduan, nah, bukan berkerinduan, tapi juga kesempatan hadir di sini itu satu kehormatan buat kita, tapi juga guest star termuda kita ya. Wih, tepuk tangan dulu guest star termuda. Ya, ini guest star termuda dari beberapa episode kemarin. Daniel ini kita tahu baru lulus Baru lulus SMP. SMP ya, di Manado Independent School. Daniel, kemarin itu kan sekolah ya, di pandemi seperti ini, tanggapan Daniel bagaimana nih sekolah angkatan corona ini? Terhambat sekali no depe belajar mengajar dang. Karena kan mesti online toh. Ya. Jadi kayak kurang efektif begitu, apalagi depe ulangan cuman ya torang belajar pokoknya biar le Miss sediakan yang terbaik dang for torang, tapi kurang efektif dang menurut Daniel. Kalau dari sisi Danielnya sendiri ya, kurang efektif. Apa yang bagaimana so tu yang kurang efektif menurut Daniel? Apa nyanda ketemu pacar atau apa sto? Kong aduh nyanda efektif komang kok begini. Kita suka sekali baku dapa deng paitua. Kalau cuman di rumah kan jadi malas toh, depe mood belajar itu jadi turun sekali dang. Iya. Jadi apalagi depe guru kan nyanda tatap muka langsung, paling cuman Google Meet kasih menyala kamera. Itu le pasti depe nda ada mood belajar no, pokoknya nda sama depe feel dengan di sekolah. Oh iya. Jadi begitu no, nda belajar dengan baik. Kong ceritanya kalau sementara Google Meet, apa yang Daniel bikin? Memang serius belajar atau memang bermain-bermain ini? Serius belajar. Jadi tapi tetap efektif dong kalau begitu. Iya, tapi kan lain kali depe Google Meet itu nda seharian penuh dang. Jadi lain kali cuma dikasih tugas, terus dibikin. Ya. Dapa bocoran Daniel kalau sementara belajar jam makang-makang kata begitu. Ada. Ada, sambil makan. Ya, sambil makan, no? Teman-teman lain begitu le? Semua begitu. Nah, berarti betul dong nanda efektif kalau ke sekolah begitu, kang. Itu. Ada yang lain cuma ja tidor sto di rumah. Jadi apa itu memang diwajibkan kalau pakai Google Meet semua video harus kelihatan semua wajahnya atau memang Tergantung guru. Tergantung guru? Iya, kalau dia suruh kasih menyala kamera ya kasih menyala kamera. Daniel waktu itu pun belajar dengan cara dalam jaringan seperti ini kurang efektif, namun mau tidak mau harus. Harus, iya. Iya, kalau nyanda Daniel. Ada pilihan lain. Iya, nyanda ada pilihan lain. Ada pilihan lain. Ayo, akhirnya Daniel harus lulus di angkatan corona. Bagaimana kalau orang bilang Daniel lulus di angkatan corona, senang ndak? Dorang ja gara no ya lulus cuma karena corona le. Iyo, eh. Kalau nyanda ada corona ya lulus kan. Iyo no, memang begitu no ngana no, kalau corona ya lulus no ngana. Kok bagaimana dang? Hah? Biasa-biasa jo. Selain belajar di rumah nih Daniel, bikin apa le? Ya di rumah cuma main-main handphone palingan, kong nimbole bebas tuh keluar-keluar. Iya, paling kalau keluar cuma di mobil, ke kawasan. Oh, ja masuk kawasan ternyata kang, tapi nya ja turung toh? Cuma di mobil. Cuma di mobil toh? Iya. Paling by drive thru. Kalau misalnya di rumah selain main-main itu kegiatan yang sebenarnya boring sih kang. So berapa bulan, dari bulan Maret toh? Iya, itu. Tapi di kompleks kan ada teman-teman kompleks, jadi bermain di kompleks. Iya. Kebetulan seumuran. Oh. Jadi dorang ada yang so kuliah pulang ke sini. Jadi begitu no main-main. Di kompleks jadi rame, kang? Iya, main basket, main kartu. Ta kira main falinggir. Nggak pernah main falinggir. Pe tinggi dok begini sama deng dubo-dubo dok, ja cungkel-cungkel falinggir. Mo tasingga di kabel listrik. By the way, kan Daniel kan tinggi begini nih, jaga makang apa ini? Makang tiang listrik atau makang tiang apa? Tiang kayu atau apa? Makang apa jo no yang nyanda terbatas deng makanan. Yang terbatas? Heeh. Banyak ya? Banyak, makang banyak. Memang banyak. Tapi kan tadi sebelumnya memang kelihatannya dulu nyanda sebapipi bagini, kang. Tapi kalau di Instagram dapa lia memang entertain sekali memang, cantik sekali, tinggi, kemudian ndak kelihatan sih. Karena libur no, makang-makang, kong cuma tidor-tidor tuh di rumah. Kong nyanda olahraga, jadi iya tambah. Ya, kiapa nyanda? Apa, kan yang lain kan sekarang ba gowes-gowes begitu sepeda, nyanda ada nih. Kalau so tidor-tidor di rumah, so malas sekali no, nyanda ada depe mood dang mo olahraga. Oh, memang kang. Iya. Sio bantal katu. Mama da se lahir sio bantal ini. Atau nyanda toh? Nyanda toh? Atau bukan sio bantal toh? Bukan. Bukan. Bukan sio bantal. Kalau sampai sebesar ini, Daniel kan dengar-dengar juga Daniel itu berprestasi, iko-iko kegiatan-kegiatan olimpiade-olimpiade, termasuk orang yang pinter juga. Kemarin sempat juga dikasih kesempatan untuk speech di banyak orang, toh. Nah, sebenarnya Daniel itu minum susu apa so sampai sepinter begini, kong boleh iko olimpiade? Atau minum apa kayak begitu? Nyanda pengaruh tuh susu. Nyanda pengaruh, soalnya waktu kecil cuma ja minum susu Bendera. Susu Bendera. Yang rasa coklat le. Oh, rasa coklat. Rasa coklat, nimau rasa vanila. Oh, memang cuma suka coklat, nang? Cuma suka coklat. Kalau putih? Nda. Nyanda, eh? Cuma suka yang coklat, eh? Coklat. Daniel ini termasuk anak yang suka ja baganggu kalau di kelas atau di dalam rumah, suka baganggu pa kakak? Oh, suka. Kelihatan. Suka. Kelihatan sekali jahilnya. Kelihatan, ya. Di rumah babakalae no dengan kakak-kakak. Kan cuma beda 1 tahun deng beda 3 tahun. Iya, kong bagaimana? Kak, kita di dalam layar ini, Kak, eh, sorry, eh. Kita lewat, eh. Sorry, eh, nimau kering, eh, kita, eh, Kak. Iko mar nimau dia. Nimau dang. Nimau. Kayak, "Kak, sorry, eh, nimau kering kita, eh." Jadi kita yang di, kalau kakak le ja minum susu dang? Kakak, oh, depe susu beda. Oh, susu apa dang? Susu nintau le dia. Mau tanya pa mama depe produk susu apa, eh? Mumpung mama ada di sini da iko deng torang, kang, di podcast mar mama nimau maso kata. Mama malo. Mama malo. Mama malo, kwa. Oke, yang pastinya Daniel boleh ada di sini. Kan ini masih SMP, masih umur muda gitu. Masih 14 tahun, kan, masih daong lemong dang dong bilang. Masih kecil. Masih kecil, ya. Kelihatannya Daniel kan ini kelihatan orangnya kalau nyanda kenal kelihatan dewasa sekali. Karakternya memang sudah kelihatan toh dewasa toh. Iya, jadi tapi masih suka main-main di kompleks, begitu no. Masih lari-lari begitu, ya? Bukan tipe yang cuma ja badiam di rumah dang. Oh, termasuk tomboy juga, kang. Keluar, kang. Mar rajin mandi? Oh, rajin, no? Rajin, eh? Rajin sekali mandi, eh? Kalau nyanda mandi dang? Duh, mama mo marah nanti kalau nyanda mandi. Oh, mama mo marah kalau nyanda mandi, kang. Kaluar toh depe tiga SMP, mama mo marah kalau nyanda mandi. Jadi katu secantik ini juga harus tahu jaga diri dong, ya. Of course. Of course, ya. Of course. Akhirnya saya tahu itu of course apa. Tentu saja, toh? Iya. Iyo, betul. Tentu saja. Kasiang, eh. Jadi sekarang Daniel selain aktivitasnya di rumah, santai dengan keluarga, ya. Iya. Tapi waktu dengan keluarga itu jadi lebih banyak kan sebenarnya? Iya, iya. Dengan keluarga kan cuma di rumah-rumah toh, lengkali ja kaluar-kaluar pigi pa tante pe rumah. Iya. Itu cuma babasudara. Babasudara. Iya. Apakah Daniel ini sebagai seorang anak nyanda terdampak dengan aktivitas orang tua atau mama tetap di dalam rumah kontrol Daniel pe pertumbuhan, atau Daniel merasakan ada sosok papa dan mama itu ketika sampai di rumah nyanda ada? Kong sekarang ketika corona papa deng mama so ada di rumah terus. Nda sih, sama jo. Soalnya mama deng papa kan ya sering torang pe waktu keluarga sering sekali dang. Bukannya yang sering-sering kerja-kerja begitu. Oh iya, jadi kalau misalnya soal pertumbuhannya Daniel itu masih terkontrol, nyanda kekurangan kasih sayang dari papa deng mama, kang? Nda, nda. Berarti nyanda begitu, kang. Luar biasa Daniel, ya. Anak yang cantik, tough, kemudian pintar juga, toh. Kemudian kepintarannya ini bukan, ada kan orang-orang broken home tapi dia punya kemampuan seperti ini, tapi ini anak yang memang tough, pintar, tapi juga ada dukungan dari orang tua. Iya. Toh, itu sebenarnya yang harus disyukuri oleh Daniel, toh. Iya. Iya. Banyak orang le kan yang nda begitu, toh. Jadi Daniel nya sempat bapikir papa deng mamanya nda ada, toh? Nda. Lebih senang ada, toh? Lebih senang ada. Ada doi, toh? Dapa doi, toh? Nda boleh, nah, kaluar-kaluar deng mama, boleh, no? Beli-beli dah. Mak, dengar akang, eh. Dengar akang, Mak, beli akang. Jadi kalau, oh, sengaja pangge pa mama kaluar supaya Daniel boleh dapa babli dang, kang. Jadi mama jadi alasan untuk dibawa keluar begitu dang? Kalau corona-corona ini kan online shopping lah tuh. Aduh, kalau itu masih minta pa papa, mama nya ja kase. Boleh bocoran? Oh, mama nyanda suka shopping? Mama nya mau kase, bilang, "Aduh, sudah jo kalau nya penting-penting," katanya, "usah." Waduh, memang ini mama-mama digital sekarang bae-bae, kang. Luar biasa. Tapi mama aktif juga di Instagram, kang. Iya, aktif. Sama deng Daniel. Daniel juga kelihatannya followernya, followers, follower. Kiapa ya? Kiapa? Followersnya banyak juga, kang, berarti, kang. Lumayan. Kelihatan sih, bukan cuma lumayan, udah 8K. Aduh, duh, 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 so banyak sekali. Itu sampe sempat ndak tapikir Daniel pe followers sampe sebanyak itu, dang? Ndak. Iya, itu kenapa sampe banyak yang Oh, dulu kan pertama dari squishy-squishy dengan slime, dang. Kong abis itu lalu ada online shop. Kong jadi besar, no? Oh. Kong, iya. Kong papa le kan ada relasi-relasi to, jadi bakenal, kenal dengan apa ya, teman di Jakarta yang dorang consider artis, dang. Oh. Jadi tu followers ya, dorang lihat-lihat no pa Daniel dong follow. Oh, dahsyat, ternyata kemampuan papa juga berpengaruh ke anak ya, dahsyat ya. Tapi bukan berarti juga Daniel tidak punya kemampuan ya. Kalau dibilang angkatan corona memang nyanda asik, kang. Nda asik. Daniel, kang, ya jelas nyanda asik, no. Tapi kalau misalnya Daniel diminta untuk memilih, ya, Daniel lebih suka di sekolah atau di rumah? Di sekolah. Di sekolah lah. Kan ada teman-teman. Ada teman-teman, ada teman hidup. Teman-teman. Masih kacili, masih kacili, iyo. Boleh toh. Kalau teman-teman kan depe seru kan kalau lunch torang ja bakumpul, tatawa itu no, seru. Mar, waktu sekolah memang bacarita deng teman-teman atau cuma bermain handphone lagi ada teman-teman di sini? Oh, di sekolah, di sekolah. Kan nimbole bawa handphone to di sekolah. Iya, siap, nda dapa kase bawa handphone. Iya. Oh iyo, kita baru ingat katu ini ada batanya anak SMP katu yang baru lulus SMA. Nimbole main handphone. Iya, nimbole bermain handphone, kang. Iya, benar. Namun dengan kerinduannya untuk tetap ada di sekolah, Daniela banyak sekali prestasi yang ia cetak ya ketika ada di bangku SMP atau so dari SD so ada prestasi. Dari SD. Coba bacerita sadiki dulu tentang prestasi, mulai dari SD itu pernah ikut-ikut kejuaraan apa, Daniela? Dari SD itu pertama coba-coba ikut Olimpiade Math, Olimpiade Sains Nasional. Yes. Pertama tingkat kecamatan lolos, abis itu tingkat kota lolos, abis itu tingkat provinsi lolos sampe di nasional, itu di Palembang. Itu waktu SD? Itu waktu SD, pelajaran matematika. Umur berapa, Daniela? Umur 2016 itu, kelas 5 SD. Kelas 5 SD kan, iya. Daniel. Itu sempat, atau kan kalau yang bagitu di umur-umur bagitu nya sempat ja bapikir kan, aduh kita ini so, maksudnya so ada konsep kita menjadi apa gitu. Mar masih seimbang no depe bermain dengan depe belajar. Nyanda belajar, nyanda belajar, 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 belajar terus dang. Jadi waktu terpilih itu memang ada antara belajar deng bermain sama deng yang Daniel bilang seimbang. Iya, seimbang. Ketika orang tua dengar Daniel harus ikut olimpiade atau terpilih sebagai peserta untuk ikut olimpiade, orang tua langsung bilang, "Belajar, Daniel, full ya." Sebenarnya kan cuma coba-coba toh, sekolah bilang coba dulu ikut olimpiade. Nah, pas lolos itu makanya mama so kase persiapan-persiapan begitu dang. Oke. Iyo, itu bales no. Tapi masih main-main di kompleks tiap sore begitu, jadi seimbang. Oh, masih tetap bermain-bermain dan akhirnya waktu itu mewakili Sulawesi Utara ya di Palembang. Terus kalau di Palembang sendiri kemarin? Di Palembang itu masuk kategori atau? Di Palembang apa Jogja? Palembang, 2016 toh, 2016, iyo. Itu nda dapat medali. Nda dapat medali apa-apa. Iya. Oke, tapi tidak memutus semangat dari seorang bocah ini ya. Iya. Kemudian masuk ke, jadi gimana? OSN itu kan kalau bilang di Indonesia paling bergengsi toh, depe lomba paling bergengsi. Jadi abis OSN ikut lomba-lomba lain no, yang lomba-lomba lebih kecil. Jadi nda stop dang depe belajar. Disambung-sambung, iya. Iya, dan akhirnya masuk ke SMP. SMP kelas 8 ikut OSN lagi. Dan dorang so tahu memang dari SD. SD-nya di mana? Di MIS juga? SD di Providencia. Oh, di Providencia ya. Oke. Kemudian ketika masuk SMP dan tahu pernah ikut kejuaraan. Iya, makanya di sekolah difokusin no, di lomba-lomba begitu disuruh ikut, begitu no. Oke, oke. Kemudian belajar lagi, terus belajar. Belajar. Mama intens tetap kasih tahu. Nda intens sih kalau mo bilang, soalnya Daniel pe orang le nda suka yang belajar, belajar terus dang. Lebih suka bermain sih sebenarnya. Lebih suka bermain. Kong mama bagaimana? Aduh, mama pe stres itu. Aduh, kasiang Daniel nggak mau ikut lomba. Mama biasa jo no, yang penting ada depe belajar. Ini bukan karena babuju mama ada di sini, toh? Nyanda. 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 Supaya sabantar, oke, mama mau beli akang sesuatu pa ngana. Nyanda. Belum ada apa-apa sayang di satu dua tiga sana. Masih tutup. Masih tutup. Iya. Oke. Ya, dan pastinya ketika Daniel masuk ke SMP dan dipercayakan untuk ikut lomba lagi, itu tingkat kota? Di SMP lomba yang sama, Olimpiade Sains Nasional tingkat SMP. Iya. Jadi pertama kabupaten. Kabupaten dulu. Oh, dari ikut yang Soalnya kan di Minahasa Utara ya? Iya, di MIS kan di Minut toh. Iya. Jadi di kabupaten, habis itu provinsi, terus tembus ke Jogja. Iya, oh, nya mo tabanting no katu kalau di Minahasa Utara no, Daniel punya no katu toh. Tapi ketika di provinsi, kipas kang bawa nama Minut berarti kang. Iya. Kebanggaan juga ini ada dari Minut yang bisa berprestasi sampai ajang nasional. Karena masih dalam mata pelajaran yang sama toh, masih matematika. Jadi itu yang da iko OSN Math itu ya teman-teman dari SD no yang da lolos ke Palembang. Baik. Dorang le ikut yang ini lolos juga. Oh, so dapa depe chemistry, kang. Iya, dengan lomba-lomba lain kan paling depe orang itu-itu jo toh yang jadi iko lomba math. Jadi so baku-baku tahu dah. Iya, tapi waktu ketika diketahui memang so iko berprestasi dari SD, di SMP dorang so khususkan berarti di matematika. Iya, kalau misalnya iko lomba-lomba, ya itu no dong kasih training di sekolah, ya, sekolah yang sediakan. Wow, dan tidak menutup kemungkinan ketika masuk di SMA akan ikut OSN lagi, kang, kalau begitu, kang. Kelas 9 ini so ikut OSN. Iya. Tapi pindah mata pelajaran. Pindah mata pelajaran. Pindah informatika. Kemudian informatika bagaimana? Sudah lolos yang kabupaten, tapi kan ini corona toh, jadi depe provinsi, yang tingkat provinsinya belum tahu kapan. Oh, jadi corona versus olimpiade ini ya? Iyo, tapi kayaknya masih mau ada sto, tapi online kayaknya. Karena kan nggak mungkin mau meet up, meet up. Kiapa sampe informatika sebenarnya kalau dari Daniel nda bilang, "Nyanda, kita nda ada bisa di matematika, kita di informatika, kita fokus matematika dari kecil di math," Soalnya begitu. Informatika kan pertama depe dasar matematika toh. Kong yang dipake itu torang pe logika. Oke. Terus Daniel pe cita-cita itu besar sebenarnya jadi aktuaria. Kong musti kuat di komputer-komputer. Dia musti belajar-belajar coding no dari sekarang. Belajar coding dari sekarang karena papa, aduh, memang papa pe Papa le kebetulan titisan ya. Iya, papa coding-coding le dulu. Aduh, memang papa pe titisan ini jatuh pa depe anak ya. Semoga nya bakalae deng mama ini, mama suka laeng, papa suka laeng. Mama dukung-dukung jo sih. Mama dukung-dukung jo. Dukung-dukung jo. Dengar-dengar jo ya mama ya. Iya. Iya, kemudian sempat dengar di prestasinya itu, di bagian akhir itu atau di media sosial yang kita lihat, Daniel itu mau jadi seorang businesswoman. Iya. Itu memang cita-cita dari kecil atau memang di anti SMP ini? Sebenarnya waktu kecil cita-cita desainer. Desainer. Berarti businesswoman-nya ke desainer, no? Ya, begitu. Mar nyanda memungkinkan so jadi desainer. Karena? Nda suka gambar-gambar. Oh. Mar suka no jadi desainer, mar nyanda memungkinkan no. Ya, nda memungkinkan. Jadi sekarang kan pas so iko lomba-lomba math, sekarang so informatika, jadi kayak depe arah ke aktuaria, iya. Oh, aktuaria itu ya. Kemudian kemarin Daniel dikasih kesempatan tuh speech valedictorian speech, terbaik di akademik, leadership, behavior, dan sebagainya. Ya, ya, maybe like that ya, begitu ya. Aha. Dan valedictorian ini adalah siswa yang ditugaskan untuk memberikan pidato, kang, dalam hal ini perpisahan pada acara kelulusan karena memiliki nilai akademik tertinggi di angkatannya. Iya, soalnya valedictorian itu kan yang tertinggi toh. Jadi disuruh ba speech dang. Astaga. Karena saking tertingginya, itu sempat menyangka di dalam pikiran Anda kah itu? Biasa-biasa juga. Biasa-biasa. Ih, bukan main, kang. So, di posisi seperti itu biasa. Ternyata ya, keep humble anak ini ya. Nah, ini kalau mau jadi orang sukses memang mesti harus rendah hati. Nede, eh? Iya. Mesti jadi anak yang rendah hati. Tapi memang mesti seperti itu ditunjukkan ke teman-teman lain juga toh. Dalam posisi seperti itu ternyata tetap masih Masih boleh berprestasi. Iya, masih tetap apa, merendahkan diri di atas pohong tomat begitu. Nyanda kata baku sedu, ya. Coba dang sadiki, ya, Daniel, kasih contoh speech, ya. Speech, contoh bagaimana ini? Speech yang kemarin aja. Yang boleh-boleh juga tentang corona kan, ini lagi corona-corona, mungkin kasih contoh yang speech itu atau yang kemarin yang waktu dapat Ada di Daniel pe speech ada quote dang yang for Daniel pe teman-teman. Jadi quote itu menurut Daniel bagus no for torang anak-anak muda. Jadi di Daniel pe akhir speech, Daniel bilang begini, "Lastly, I would like to leave you with a quote from Nelson Mandela, 'The youth of today, the leaders of tomorrow.'" Jadi Daniel harap Daniel pe teman-teman boleh jadi, kedepannya boleh jadi pemimpin-pemimpin yang sukses dang. Oke. Begitu no. Terima kasih. Terima kasih, Daniel. Akhirnya hostnya tahu artinya apa. Aduh, bukan bikin jatuh host do. Cuma lia-lia di Instagram dia mengerti dang. Ah, mengerti. Daniel da tanya balik pa kita ini, berarti ada bakat jadi seorang, ada bakat jadi seorang host. Ternyata dia ini, dia mengalahkan saya. Nyanda kata. Mengerti polo. Atau pokoknya jadi seorang pemimpin terbaik ke depan, belajar dari Nelson Mandela toh. Heeh. Iya, begitu toh? Boleh, boleh. Boleh coba gitu? Boleh, boleh. Iya, begitu jo supaya kita sanang kasiang. Quote yang kemarin itu ya tentunya itu juga menjadi harapan dari Daniel sendiri, tapi juga jadi harapan buat teman-teman yang lain. Yang lain, kang, yang punya, mungkin punya cita-cita yang sama, punya semangat yang sama, punya harapan yang sama, mau jadi apa di masa depan nanti, menjadi seorang pemimpin yang hebat atau tidak, itu tergantung dari masing-masingnya ya, Daniel ya. Iya. Tapi Daniel bercita-cita nggak jadi seorang pemimpin di kemudian hari? Jadi pemimpin perusahaan begitu atau pemimpin Mana-mana apa? Yang terserah pemimpin. Iya. Punya kerinduan ya? Pengen, ha. Kelihatan sih dari passionnya ini akan jadi seorang anak yang dahsyat di kemudian hari ya. Dahsyat ya. Ya, dan kita juga berharap bersama ya, kalau misalnya ke depan so jadi orang sukses, kita so pernah wawancara Daniel di sini ya. Astaga. Dahsyat memang. Sekali lagi tepuk tangan yang paling meriah. Daniel, kemarin itu speech-nya dari rumah? Iya, dari rumah. Cuman Google Meet dang. Cuman Google Meet begitu ya? Google Meet, iya. Jadi lucu, kang. Namun itu jadi sebenarnya jadi sejarah buat Daniel juga ya, yang sebenarnya pinginnya, sukanya mau di sekolah, tapi Sebenarnya di depan teman-teman dang, di sekolah. Kang, supaya dapa lia sombong toh. Aduh, nyanda ya. Nyanda. Nyanda. Hah? Nyanda, mesti humble. Begitu toh, mesti humble. Iya. Setiap prosesnya Daniel, Daniel jadi seorang yang sukses dari sisi akademik ya, dalam hal ini prestasinya di sekolah dari SD sampai SMP itu pasti ada yang namanya dukungan orang tua. Iya. Support system itu pasti orang tua. Orang tua. Toh? Ah, ya. Dan Daniel, kalau misalnya Daniel ini disuruh berhadapan dengan orang tua, ketemu dengan papa dan mama secara langsung begitu. Apa yang Daniel mau sampaikan ke papa dan mama? Makasih. Kenapa makasih? Makasih so didik sampe sekarang no so boleh begini. Kan mama deng papa kan pasti support-support toh. Dalam kalau misalnya mo iko lomba-lomba. You know, kalau mama deng papa ndak dukung-dukung, pasti kan ndak mungkin toh menang-menang lomba-lomba. Ya, siap. Kong jadi lulus sebagai yang terbaik dang di angkatan. Iya. Itu kan tanpa support orang tua kan ndak mungkin toh mo jadi. Iya. Apa yang sebenarnya Daniel paling suka dari papa deng mama? Mama deng papa itu ndak terlalu kekang dang pa torang kan tiga kaka ade toh. Apa yang torang suka ya torang bebas no, boleh bikin apa yang torang suka. Tapi ada depe batasan. Ada depe batasan. Daniel kan paling bungsu dalam hal ini. Iya. Pasti paling dimanja dong. Boleh dibilang begitu. Boleh dibilang begitu ya, dimanja. Daniel, adakah kesan-kesan tertentu atau ada hal-hal tertentu yang sampai bikin Daniel itu ada rasa bersalah ke papa dan mama? Kalau Pernahkah sekali begitu bikin kesalahan dan aduh, rasa sakitnya itu? Kan masih umur 14 tahun tuh masih banyak dang kesalahan-kesalahan yang torang beking. Sebelum-sebelumnya itu? Iya, pernah masih ada? Gitu. Pernah, mungkin pernah. Gitu. Ada kesalahan fatal yang papa dan mama sekarang nintau begitu? Fatal ndak. Ndak, ndak, ndak. Ya paling kalau cuma nakal biasa-biasa, itu ada no. Apa yang Daniel suka dari papa deng mama? Itu no yang Daniel bilang tadi, nda terlalu kekang pa torang dang. Apa yang torang mau dapa, ya nda apa-apa ngoni mo biking itu yang ngoni suka, iya. Iya, oke. Kemudian yang paling dibikin manja itu papa atau mama sebenarnya? Papa, papa mama sih, tapi lebih ke papa. Iya, kenapa lebih ke papa? Papa pe orang begitu no, pa torang suka dimanja dang. Begitu bagaimana dang? Masih ja dapa biking sama deng ade-ade dang. Papa ja biking begitu. Dan Daniel mau senang itu? Apa? Suka, senang no. Karena kalau mo bilang orang-orang lain kan, depe orang tua kan kaku dang pa dorang. Jadi dong senang no orang tua. Kalau dari Daniel perhatian ya? Iya, perhatian. Apa yang selalu diingat dari papa dang? Mama deng papa sih selalu bilang torang musti baik ke semua orang. Terus kalau misalnya mo bantu orang musti ikhlas dang. Kalau torang boleh bantu ya bantu. Kalau nda bisa ya nda apa-apa no. Gitu. Kemudian ada pesan lainkah dari papa deng mama sejauh ini for Daniel? Pesan sih, pokoknya bikin no apa yang torang mau. Pokoknya selama itu hal yang positif dan apa berguna dang for masa depan, bagus no, didukung dang. Didukung ya. Jadi artinya Daniel tetap harus jadi anak yang baik kang, for papa dan mama kang. Iya. Daniel pe kerinduan ke papa dan mama itu seperti apa? Kerinduan bagaimana? Daniel nantinya mau jadi apa, mau bahagiakan dengan cara seperti apa ke papa? Pasti kan semua anak pe tujuan kan membahagiakan orang tua toh. Uish, dahsyat. Begitu no. Jadi pas besar pengen membahagiakan orang tua. Dan rasanya dengan iko-iko lomba begini, kong jadi terbaik di angkatan itu kan so membahagiakan orang tua toh. Wow, so sweet sekali. So sweet sekali. Terlambat kita kang. Ya, dahsyat sekali Daniel ya. Usia yang masih cukup muda ya, masih, iya, masih 14 tahun, sekali lagi masih 14 tahun, tapi Daniel itu orang yang paling dengar-dengaran. Kalau mau lihat dari kakak berdua, siapa yang paling dengar-dengaran? Kakak paling tua sih, dia itu paling anak bae-bae dang. Kalau Daniel nggak dengar-dengaran dang? Saya kalau dia itu bagaimana ya, baik sekali depe anak pokoknya. Sampe dia jo tako pa torang pe kakak yang kedua dang. Yang anak kedua, dia paling galak kok di antara torang. Kong paling galak dang, paling galak, dia paling galak. Oke, dia no yang berkuasa. Kong, jadi Daniel merasa nyanda ada kuasa dang dalam hal ini. Iya no. Kakak cuma ja suruh-suruh. Ada kakak mo datang ini. Cuma iko-iko pa kakak. Oh, bagus kakak itu ya. Ada niat jahat pa kakak? Duh, setiap hari bakalae so cukup. Setiap hari bakalae, Setiap hari. Iya, bakalae apa itu biasanya? Samua. Samua itu contohnya? Iya, mar, Makeup. Nyanda, nyanda makeup, makeup. Iya, apa dang? Cuma salah biking sadiki dia so marah. Daniel pernah pake kakak pe baju kong dia veto? Oh, sering itu. Kong dia marah? Mar dia pake ta pe baju boleh no. Oh. Mar kalau kita pinjam dia baju nda dapa kase. Nda dapa kase. Jadi hukum rimba tetap berlaku ya. Tahu le, nya fair sekali. Nya fair sekali dia itu kang. Ternyata kang. Dengar ya kakak eh, yang kakak-kakak yang ada di luar sana, termasuk Daniel pe kakak. Daniel ya jelas lah ya paling bungsu sebenarnya itu paling dininabobokan ya sebenarnya. Iya, tapi merata sih ke semua. Merata ke semua. Iya. Daniel pernahkah iri ke kakak-kakak? Nda, nda pernah iri sih. Dengki? Sama jo. Paling babakalae biasa ada no. Bakalae, tapi tiap hari bakalae itu intens. Tiap hari, iya. Gara-gara corona. Gara-gara corona kan di rumah terus toh. Ya, jadi corona bikin bakalae pa ngoni dang. Iya. Ah, iyo begitu. Beberapa menit kemudian sudah baku bae ulang. Kalau misalnya yang lucunya kan, Daniel waktu bakalae ini kita mau tanya dulu, contohnya bakalae karena apa? Kemudian ketika bakalae itu bagaimana, mau baku tumbu kayak ada ring di situ atau Aduh, kakak jadi penengah, kakak paling tua. Sudah jo kwa ngana, berdiam jo kwa, sudah itu jo kwa. Dia selalu paling, kakak paling tua selalu jadi penengah. Jadi penengah kang. Iya. Jadi dia langsung ja barubu lantaran tinggi sama deng dubo-dubo kang. Dia tinggi no, dia lebih tinggi dari Daniel. Baik, baik. Tapi sebenarnya kan yang kakak kedua Daniel itu bisa angka pa dia kong banting. Iyo, Daniel lebih tinggi. Daniel lebih tinggi. Mar nyanda, tako. Tako kang tetap karena dia paling jaha, iko mama pe jaha. Iyo, pokoknya musti iko mama pe jaha. Mama nyanda, mama bae-bae katu. Mar dia itu Pang basuru dang. Sapa, kaka? Tapi, iyo, yang kedua, dia pe nama Kristen. Mar dia katu selalu mau yang terbaik, no, for torang, ha. Pang basuru dang dia, eh? Pang basuru. Kong bagimana kalau mau mengelak dari pa dia dang, kalau sementara basuru? Contoh, contoh. Mau bakal, eh. Nimau, Kristen, sudah ambe jo sandiri. Oh. Dang, dek, ngana kwa dekat situ, ambe akang kwa. Oh, ngoni baku pangge apa so, ngoni tiga? Cuma baku pangge nama. Karena kan cuma beda sadiki-sadiki, toh. Ngoni tiga? Iya, mar yang kedua jo pangge pa Daniel ade. Oh, kong Cynthia pangge ngana? Iya, ngana. Oh, dahsyat, kang. Kristen, dia pangge nama. Dia pangge nama. Kemudian kalau so bakalae, ngoni dua kaka ade. Bagimana mo cara se baku bale ulang itu? Oh, paling dua-dua balapor pa mama, no? Oh, dua-dua balapor pa mama. Balapor pa mama. Mama so nintau mo biking apa, nintau apa. Oh, for pa papa. Saya papa le kan, lain kali siang-siang itu ja kaluar dang kerja begitu. Kerja. Iya, jadi kalau malam-malam, kalau misalnya dia pe bakalae so terus sampe malam, mengadu, no? Mengadu, pa papa. Oh, iya, iya, iya. Tapi abis itu, setelah itu, abis mengadu, yang kase bae sapa? Bae sandiri. Bae sandiri, ya? Misalnya abis bakalae to kong, "Ten, manjo makang, Ten." "Oh iyo, Dek, manjo makang." Jadi, sudah, yang duluan biasa sapa, kaka atau ade? Dua-dua sih. Dua-dua. Dua-dua, iya. Misalnya cuma pinjam depe baju. Kong dia nda kase. Kong bilang, "Kristen kemarin ngana pake dang ta pe celana." "Hi, mar kan ta so babilang pa ngana." Begitu. Oh. Dia bilang begitu. Padahal dia nya babilang. Dia nya babilang. Dia nya babilang. Oh, memang. Semoga ya ade le nya bagitu le. Ya, no, mar kaka dia tako kong biking apa-apa pa dia. Oh, du, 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 du. Memang kaka ini paling berkuasa, ya, Maleficent dia, kang. Maleficent. Ya, artinya orang tua, kaka ade di rumah, aktivitas sama-sama, itu kan salah satu hubungan yang istimewa di dalam keluarga yang harus tetap dijaga. Iya. Karena cerminan Daniel juga di luar itu adalah cerminan orang tua, toh? Nah, cerminan orang tua. Dan kelihatan memang dari sisinya Daniel ini orangnya memang kelihatan cerminan orang tua sih. Iya, kayak keluarga itu selalu nomor satu. Oh, iya, iya, keluarga nomor satu ya. Iya. Papa mama itu tetap is the best ya. Iya. Kalau papa dalam pandangan Daniel itu apa? Papa itu inspirasi, soalnya inspirasi, karena papa itu pekerja keras, dang. Uduh, kong papa pe orang jujur sekali. Jujur sekali? Iya. Oh, oke, oke. Kalau mama? Mama lebih galak dari papa. Sama deng kaka berarti, kan? Iya. Oh, berarti betul. Betul, toh. Akhirnya terundang lah, ya. Betul, betul. Iya. Ternyata galak juga mama, ya. Tadi kan bilang bae-bae, toh. Hanya senyum-senyum di depan saja ternyata, ya. Tapi mama wajahnya kayak Nagita Slavina loh, ya. Nagita. Anaknya kayak Nia Ramadhani. Astaga. Cuma orang-orang ja bilang. Orang-orang ja bilang begitu, ya? Oke, oke lah. Ya, pasti pesan dari orang tua itu yang paling utama. Paling utama. Ya. Iya. Ada pesan lain lagi yang dari orang tua yang teringat-ingat terus pa Daniel sampai sekarang? Selalu yang terbaik, no, dari orang tua selalu, kalau kasih ajaran pasti yang paling bagus, dang. Supaya torang kalau dengan teman-teman, torang tahu, no, apa yang benar, apa yang salah. Iya. Gitu, jadi torang boleh berperilaku dengan baik, dang. Berperilaku dengan baik. Iya. Daniel, di bagian terakhir ini, pesan untuk teman-teman Daniel. Gimana supaya tetap semangat belajar dan tetap berprestasi di tengah pandemi COVID-19? Di tengah pandemi ini atau seterusnya? Seterusnya, sampai seterusnya. Menurut Daniel kan sekarang anak-anak so hobi dengan, Daniel sih sendiri hobi Instagram, TikTok, YouTube. Menurut Daniel, selalu, apa, depe nama pendidikan itu nomor satu. Karena kan pas torang besar yang mo tapake itu torang pe, apa? Knowledge. Knowledge dang. Iyo, itu yang mo paling berguna. Paling berguna di masa depannya Daniel. Yes. Ha, dengan semua le, no, itu yang paling tapake. Yes. Dengan torang pe kelakuan, no. Torang itu masih selalu jadi orang yang baik. Iya. Karena percuma toh pinter-pinter, no, depe kelakuan, Yes. kelakuan biasa, Iya, behaviornya nyanda asik, kang. Iya. Wih, asik. Jadi mesti balance. Mesti balance, kang. Iya. Oke, jadi buat teman-teman di luar sana, adakah satu lagi yang mau disampaikan ke teman-teman? Jangan pernah malas no belajar, karena biar le belajar itu susah, malas, biking pastiu dang, itu berguna no for masa depan. Kalau ngoni cuma mo enak-enak, yang ngoni rasa jo no tu masa depan mo sama deng apa. Wow, dewasa sekali. Oke, Daniel Kaunang ya, yang baru lulus SMP di Manado Independent School dan sudah waktunya untuk memasuki masa SMA. Remaja, masa ya remaja taruna ya, masa SMA. Dan pastinya semakin semangat lagi belajar, Daniel. Terima kasih sudah datang di Gravilla Podcast. Dan Sama-sama. Semoga bisa menginspirasi juga banyak orang yang ada di luar sana. Dan teman-teman semua, torang ketemu lagi. Sampai jumpa di episode selanjutnya di Gravilla Podcast. Stay happy and stay healthy. See you online. Bye-bye. Gravilla, Vintage and Private Villa.